Anau ni a hkrunlam nhtoi, asak pyengdin mungga hte hkrum zup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni gaw Yawshu daw kaba 14 kaji 14 hte n-gun atsam jawm la ga. Mungga hpe hti na nngai. Dai rai nna, Kenizi lakung Yehpuna kasha Hkaleb gaw Israela Karai Kasang Yehowa a hpang htep lahti hkan nang ai majaw, Hebrun ga gaw dai ni du hkra shi a sali wunli ga tai wa ai. Na la sai mungga gaw anau ni yawng hpe ga shaga jahpaw jahtoi ya nga u ga. Kenizi lakung Yehpuna kasha Hkaleb gaw Egutu mung kaw na Hkanan mung de lawt pru wa ai hkrunlam hta, Mawshe a kamram dik ai hpang hkan kaja ningbaw ningla langai re. Hkanan mung hpe kinyu sa yu nna, dai mungdan a lamu ga sa wai lam, dai mungdan sha ni a chyalai n-gun atsam rawng dik ai lam ni hpe sa mu ai shaloi, dai masha ni hta tinang hpe Egutu mung kaw na woi shalawt wa ai Yehowa Karai Kasang gaw grau nga ai hpe myit hkawn ai wa re. Tinang hta n-gun grau kaba ai hpyen wa hpe yu kaba yu hkrit na hta, Yehowa Karai Kasang hpe mahtang grau kaba ai magam atsam madu hku myit mu myit hkut, myit manoi kamhpa ai wa re. Dai majaw mungga hta tsun ai gaw, Israela Karai Kasang Yehowa a hpang htep lahti hkan nang ai, nga ai. Karai Kasang Yehowa a hpang htep lahti hkan nang ai wa, Yehowa Karai Kasang hte rau hkawm rau sa ai wa, Hkanan hkrunlam a padang jau bu kaba re. Dai Israela Karai Kasang Yehowa ngu ai gaw, anau ni kamsham nga ai Karai shi nan re. Anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang shi nan rai nga ai. Karai Kasang Yehowa kaw htep lahti hkan nang ai ngu ai gaw, Karai Kasang Yehowa ga shi a ra hkan ai lam re, asan sha tsun ga nga yang, Karai Kasang a mungga madat mara hkan nang hkan sa nga ai lam rai nga ai. Hkaleb gaw Yehowa kaw htep lahti hkan ai majaw, hpa baw akyu hkam la lu a ta? Mungga kaw tsun ai. Hkaleb gaw Israela Karai Kasang Yehowa a hpang htep lahti hkan nang ai majaw, Hebrun ga gaw dai ni du hkra shi a sali wunli ga tai wa ai. Galu kaba n-gun ja dik ai Nephilim amyu hta na prat ai Anak a kashu kasha ni a lamu ga, Hebrun ga gaw Hkaleb a sali wunli ga tai wa sai. Maga mi hku tsun ga nga yang, Hebrun a sali wunli hpe hkam la lu nu ai. Hebrun a sali wunli ngu ai gaw, nambat langai, ga ndat a shaman chyeju hkam la lu ai lam re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 13 kaji 17, 18, ndai kaw anhte hti shaloi, Abraham hpe amyu kaba chyeju daju shatai na nga, ga sadi hte woi pru wa ai shaman chyeju sali wunli hpe ndai Hebrun shara hta shagrin ap ya ai re. Shaman chyeju hpe hkam la lu ai sali wunli. Nambat lahkawng, shagrau shatsaw hkrum ai sali wunli. 2 Samuela daw kaba 5 kaji 3 hta, Dawi gaw hkawhkam Shawlu ten kaw na nan, Israela a hkawhkam hku Karai Kasang gaw Samuela hpe shangun nna, namman jaw nna lata da sai. Rai tim, dai hkawhkam aya majing shagrau shatsaw la hkrum ai shara gaw Hebrun kaw re, shagrau shatsaw hkrum ai sali wunli. Nambat masum, Karai Kasang a makawp maga la hkrum ai sali wunli. Yawshu daw kaba 21 kaji 13 hta, Karai Kasang gaw n yaw shada ai sha masha sat hkrup ai ni, sat hkrum na kaw na lawt lu na matu, hprawng shingbyi na mare kru san da ai kaw na langai gaw Hebrun mare re. Dai mare ni, dai hprawng shingbyi na mare ni gaw Yesu Hkristu hpe maka kumla tai nga ai. Karai Kasang Yehowa a makawp maga hkam la lu ai sali wunli rai nga ai. Dai Hebrun a sali wunli ni hpe Yehowa Karai Kasang kaw htep lahti hkan nang ai Hkaleb gaw prat tup a sali wunli hku hkam la nu ai. Dai hte maren, anau ni mung, Hkaleb zawn Yehowa Karai Kasang a hpang htep lahti hkan nang hkan sa nga ga, kabu gara hkam hkam ja ja bai hkrum ga.